Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Ini kayaknya mau hujan gede, teman-teman. Ya Allah, ini anginnya gede banget. Tuh, di sebelah barat udah kelihatan awan hitamnya, teman-teman ya. Ini anginnya, ya Allah. Bikin serem, teman-teman. Pohon pisang, teman-teman. Aduh, itu pohon kelapa sama pohon jati, teman-teman. Oh ya Allah, anginnya gede banget. Mudah-mudahan nggak ada petir, hujannya juga. Allahu Akbar. Teman-teman itu lihat. Ini di atas udah mendung banget, teman-teman. Udah hitam. Ini ya Allah. Karena kambing Sumatera, teman-teman. Anginnya bertiup dari arah utara, teman-teman ya. Dari kejauhan terdengar suara gemuruh air, teman-teman. Karena di sebelah barat, posisinya di sebelah sana, itu ada kali yang besar, kali yang gede, teman-teman, sebelah sana, teman-teman. Jadi suaranya itu, gemuruhnya udah kedengaran ke sini. Kita lihat, teman-teman. Allah, ini juga ya. Allah. Oke, teman-teman, Mama Tiara mau ini dulu, teman-teman ya, mau ngasih pakan dulu ya. Tapi ini anginnya, ya Allah, anginnya serem banget. Itu awan-awan hitamnya, teman-teman. Lihat pohon pisang sama ya. Tuh. Pergerakan awannya cepat, teman-teman ya. Oke, teman-teman, Mbak Tiara mau kasih pakan dulu ya, memarab dulu, teman-teman ya. Mudah-mudahan kita diberi keselamatan, teman-teman. Udah kedengaran juga ini geluduknya ya. Mudah-mudahan hujannya jangan begitu deras, serta jangan disertai petir ya. Oke, teman-teman, mudah-mudahan kita diberi keselamatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.